istume siin vend Alariga Edelweissi restoranis ja joome kohvi. Lõuna on juba söödud, aga sõber saab 24. saab 60. 60, jah, tuleb. 60. Ja kui nüüd sa nüüd tagasi vaatad, et mis mõtted sul on? No esimene isegi mõte või tunne on tänulikus. Et aina on tubli, lapsed on tublid olnud. Igaüks on natuke lennanud omas suunas, kuhu ta on tundnud kutset või elu on juhatanud. Jumal on juhatanud. Aga kõik on üsna õnnelikult. Ja see on nagu esimene ring. Oma elu pole väga igav olnud. Olen läbi elanud ühte teist. Mitmel kontinentil, jah. Kas sa nüüd oled Inglismaal rohkem või Eestis? No elan praegu Eestis. Tähendab eelmise aasta, 2020 aasta kevade tuli, mis ei tegeb lapselapsi hoidma. Ja siis korraga selgus, et on uus olukord selle kahe nädala jooksul. Siin olime selgus, et selle lõpuks oli uus olukord. Ja küsisime taevaisalt juhatust, et mis nüüd saab. Ja naidetes ei taha Inglismaal tagasi minna huvitu olukord. No töö ootab, graafikud on tehtud, tagasi minna ei taha. Ja siis ütlesin, no me vajaksime siis märki. Ja sel päeval, kui mul olid piletid ostetud, tuli mulle müstiline palavik. Ja sain aru, et me ei taha minna Riiga, kus oleks oodanud karantiin. Paari nädalal vist. Ja nii hakkas siis elu Eestis, meie seekord elu Eestis. Kui sa nüüd pead oma juubeli ära ja loodan, et see on suur ja tore sündmus, mis sa siis järgmise 10 aastaga ette võtaks, kui Jumal annab seda muidugi? Noh, pärast oma imelist tervenemist ma saan öelda. Ma hakkasin rohkem tegelema maalimisega, lisaks sellel, et ma aega kõrgustan kusagil ja olen abiks kogudustes, kus saab. Aga see on olnud nagu sike hobi, millest on osaliselt kõrgunenud ka nagu töö- ja elukutse. Ja sellega ma tegeleksin veel. Ja viimasel ajal on ka sellega seoses niisugune väiksed publikatsioonid tulnud mõttesse ja mina nende arendamine ka. No, kokku pare. Igal juhul rõõm kuulda, kõigepealt rõõm näha, et on tubli terve mees, kellel on tore minevik ja rõõmsa plaanid tulevikku ja ma ikkagi ei soovi sulle ainult 10 aastat, vaid nagu õiguse traditsioonis öeldakse palju aastaid Jumala õnnistuse juhtimise all. Suur tänu!